filmiminuti toob teieni Apollo kino. Tere, mina olen Kool Dii ja selle nädala filmihitid on järgmised. Milla Jovovic annab pahadele naha peale. Moelooja Tom Ford toob ekraanile väärtmängufilmi. Siivi uneseiklus muutub müstiliseks rännakuks. Kubo jutustab põnevaid lugusid ja Hänk üritab üksikul saarel mõistust säilitada. My name is Alice and this is my story. The end of my story. Märulifilmi Resident Evil viimane peatükk on kahtlemata maailma filmiajaloo üks edukamaid sarju, mille tegelaskuju sai alguse samanimelisest arvutimängust. One way or another, our world is coming to an end. Film jätkub sealt, kus eelmine lõppes. Milla Jovovici kehastatud Alice naaseb kosmaarsesse võitluspaika, Rakuuni linna, kus Umbrella Corporation kogub jõude viimaseks rünnakuks ainsate ellujäänute vastu. What are we gonna do? We're gonna kill every last one of them. Resident Evil viimane peatükk jõuab Apollo kinodesse juba paari päeva pärast. Ööloomad on moemaailmas kuulsaks saanud Tom Fordi teine mängufilm, mille edus võib juba ette kindel olla. Painajalikult pingeline thriller kompab peenikest joont, mis eraldab armastust julmusest ja kättemaksu lunastusest. Oscari nominendid Amy Adams ja Jake Gyllenhaal kehastavad lahutatud abielupaari avastamas tumedaid nurgataguseid nii ise endi kui teise hinges. Did you love him? I did something horrible to him. Ööloomad jõuab Apollo kinodesse sel reedel. Lapsed, meie klassi tuli uus tüdruk. Sarissa Crispinson. Sivi uneseiklus. Põnev koguperefilm noorest Sivist, kes on vaimustunud oma uuest klassiõest Sarissiast. Sarissia on omamoodi riides ja tal on oma arvamus. Kui Sarissia Sivi endale ööseks külla kutsub, on Siiv üliõnnelik. Aga ööhakul hakkab juhtuma põnevaid sündmusi, millest Siiv poleks osanud unistadagi. Ei, ma tulin oma sõpra otsima. Siivi uneseiklus jõuab Apollo kinno sel reedel. Mul tuli mõte. Viimaks ometi. Siivi uneseiklus. Selle nädala Starmani videolaenutuse valikud on eriti head. Animatsioon Kubo ja kaks pillikeelt on maagiline seiklus iidses Jaapanis, mida tasub vaadata kogu perega. Teine film on Taskunoamees, mis sai Sundance filmifestivalilt väärika auhinna. Mu nimi on Kubo. Ma hoolitsen oma ema eest peamiselt. Milline mu isa oli? Ta oli täpselt nagu sina. Julge ja oi kui kena. Ema! Kubo on nutikas ja südamlik poiss, kes teenib oma nappi elatist jutustades imepäraseid lugusid külaelanikele. Kuid ühel päeval kutsub Kubo tahtmatult oma maagilisi võimeid kasutades kohale iidse vaimu poisi perekonna minevikust. Kubo, me oleme sind otsinud nii kaua. Kubo, sa pead leidma oma isa turvise. See on su ainus võimalus. Kubo seiklusi näeb Starmani videolainutuses. I'd always hoped right before I died, my life would flash before my eyes and I would see wonderful things. Hänk on üksikul saarel loobunud võimalusest kunagi koju pääseda. Ühel päeval muutub kõik. Laine tuhuvad kaldale laiba nimega Manny, keda kehastab Daniel Radcliffe. Neist kahest saavad kiirelt sõbrad ning nad sukelduvad ühiselt maagilisse seiklusse, mis peaks viima Hänki tagasi tema unistuste tüdruku juurde. Taskunoa meest saab vaadata Starmani videolaenutuses. Need olid selle nädala filmiuudised. Kohtumiseni järgmisel nädalal. Filmiminuti toob teieni Apollo kino.